Иааркьаҿӡаны ҩбаҟа ажәа шәасҳәап сара сыԥсҭазааратәы. Сара сиит 1914 шықәса рзыҳәан Гәыԥ ақыҭан. Гәыԥтәи аиҵбыратәи ашкол саналга ашьҭахь, сҭалеит Аҟәатәи аԥсуа школ. Уи салгеит 36 шықәса рзыҳәан. 38 рзыҳәан Москватәи Карл Либкнехт ихьӡ зхыз апедагогикатә институт сҭалеит. Уи алгара сахьымӡакәаны аибашьра ҟалеит. Аибашьра ашьҭахь арахь сааит, Аԥсныҟа. Аратәи Аҟәатәи апедагогикатә институт аҿы аҳәынҭқарратә екзаменқәа рысҭан, аусура салагеит агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аредакциаҿы. Уа аус зуан ҩышықәса, хышықәса раҟара, нас Қарҭҟа сцеит аспирантурахь. Қарҭтәи анаукақәа ракадемиаҿы аҭоурых иазку аинститут аҿы аспирантура сан хышықәса инеиҳаны. Аспирантура саналга ашьҭахь арахь сааит Аҟәаҟа. 46 шықәса рзыҳәан Аԥсуа институт аҿы аусура салагеит. Аспирантура салганы Аҟәа санаа, Аԥсуа институт абызшәеи алитературеи аҭоурыхи ахьырҵо институт аҿы аусура салагеит. Абас иҟоуп иааркьаҿӡаны иуҳәозар сыԥсҭазаара асхема. Ҳәарас иаҭахузеи, сара сыԥсҭазаара зегьы абри аспирантурахь санцоз инаркны, иахьа уажәраанӡагьы изызку анаукоуп, аҭоурыхтә наука, ҷыдала етнографиа. Сара раԥхьаӡа анаукатә усура сҽазыскуа саналага, етнографиа захьӡу сара аинститут салгахьан, аха цқьа еилкааны исымамызт. Ҳа ҳаинститут аҟны ҳахысуан Москва аетнографиа, аха иркьаҿны, имаҷӡаны, асааҭқәа даара имаҷны иҟан. Насгьы уиаҟара хьыӡ змоу наукоуп ҳәа сыҟамызт. Ашьҭахь хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла саланахало, саланахало, иаҵанакуаз еилыскаауа салагеит, аусура салагеит, астатиақәа зҩуа салагеит, имаҷымкәангьы изҩит, иҭыҵхьоу рацәоуп, иҭымҵқәоугьы ыҟоуп. Аетнографиатә материалқәа реизгара даара ирацәаны аџьабаа адызбалеит. Иҟам қыҭак Аԥсны ахи аҵыхәеи, иҟам ҳаблак, иҟам қалақьк сара сахьымнеиц, аматериалқәа ахьеизысымгац. Аԥсны мацара акәым, Қырҭтәылагьы акырџьара сныҟәахьеит, Нхыҵ Кавказ акырџьара сныҟәахьеит. Ажәакала, акыр анаука аганахьала акыр сныҟәахьеит, акыр аџьабаа збахьеит. Сара изыҩхьоу дааракгьы ирацәам, аха дааракгьы имаҷым, акрыҟақәоуп. Убарҭ изыҩқәахьоу зегьы иреиҳауп абри ашәҟәы, урысшәала «Абхазия» ҳәа иахьӡу, историко-этнографические очерки. Аԥхьаҩцәа абри ашәҟәы изыхҟьа сыздырам, аԥсуа паспорт ҳәа иашьҭоуп. Апаспорт избан исзеилкаауам. Аха шьҭа убри аԥсуа жәлар рхаҿсахьа изакәу дара, ирыхьӡу, ирыжәлоу, абри ашәҟәы иаанарԥшуашәа абас иазгәарҭеит, абас Убри аҟынтәи иааркьаҿӡаны ахьӡ аҭара анырҭахха, аԥсуа паспорт рҳәо иалагеит. Ажәлар рыԥсҭазаара иахьынӡахәҭоу иҭҵааны изеиқәыршәом. Ажәлар рыԥсихологиа еиҳарак изныԥшуан документс иҟоу абызшәоуп. Абызшәа, афольклор. Зегьы ирҷыдоуп, абызшәеи афольклори инарываргыланы аетнографиатә материалқәа. Иаагап уажәы даара цәажәатәыс ирымоу аԥсуара. Изакәызеи аԥсуара? Изҭахыда аԥсуара? Изхәарҭоузеи аԥсуара? Насгьы аԥсуара еилкаашьа амоума етнографиа узымдыруа? Етнографиа узымдыруа аԥсуара еилукааӡаргьы, даара икьаҿны, даара иркьаҿны, аԥсы ахамкәан, агәы зҭамкәа, абас ауп акәымзар, иахьынӡанаӡааӡо аԥсуара аилкаара аетнографиа узымдыруа уаҩы илшом. Аԥсуара иаҵанакуа аус-аҳәыс, ақьабзқәа ҵаҩ рымаӡам. Убырҭ ируакуп, иаҳҳәап, аихаҵгылара. Уажәы аԥсуа ари иоуҳәар еиликаауеит. Аԥсуа хәыҷык зықәрахь инеихьоу, зынӡак ҷкәына хәыҷык итәы сҳәом, аха ахәыҷқәагьы ирдыруеит, ауаҩы дааҩналар уаҩагылароуп. Ари иаҵанакуа рацәоуп. Уажәы даҽа бызшәак ала иуҳәозар, аихаҵгылара иазакәызеи, иабаҭаху, изҭахыда ҳәа иџьеишьаргьы ҟалоит. Аха ҳара ҳҿы ауаҩы данааҩнала, данцо, данаауа, иԥылара, ихаҵгылара, ҳаҭыр иқәҵара, пату иқәҵара, уи аԥсуара иашьаҭоу азакәанқәа иреиуоуп. Ишабалак, изабалак угылар ҟалаӡом. Ауаҩы ҳаҭыр иқәҵара атәоуп иаанаго ахаҵгылара. Ауаҩы ибзиабара, ауаҩы игуманизм ауп иаанаго. Аҭаца дыҟазар аҩны, ддәылҵуазар, аиҳабацәа абра итәазар, дандәылҵуа лышьҭахь реирханы аиҳабацәа ддәылҵыр ԥхашьароуп. Иага лдырыргьы, абас даахьаҳәны, вара-варала дындәылҵны дцароуп. Убри иаанагоз, иаанаго уи ауп, ауаҩы есқьынагьы уҿы иеирханы уҟазароуп. Ауаҩы есқьынагьы ила уҭаԥшуазароуп, ула дҭаԥшуазароуп. Аҩсаны аԥсуараҿы иҟоу азакәанқәа ирыцкуп аиҳабы ҳаҭыр иқәҵара. Шәара ижәдыруеит ибзианы, аԥсуа жәаԥҟа ыҟоуп, уажәа хьыла иԥысҟоит рҳәоит. Урысшәала ианеирҭарго уи хәыҷык цқьа иазҳәом урысшәала. Уажәа хьыла иԥысҟоит захьӡу убри ауп. Аиҳабы данцәажәо, ажәа имхны ацәажәара иашам, иҵабыргым, иԥшӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтәи жәытәҵасла иааӡоу, иахьагьы аҿарацәагьы ибзианы атрадициақәа здыруа, аԥсуа қьабзқәа ирылааӡоу ауаҩы дныбжьаԥаланы, аиҳабы иажәа ааимхны, иажәа иҿыхны иара ацәажәара далагаӡом. Сара шәҟәы хәыҷык зҩит аԥсуа етикет азы аочеркқәа ҳәа. Убра издыруаз ала ԥыҭчыҭк сҳәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ашәҟәы шәа ижәдыруоу сыздырам, аҭирҭаҿы иҟам, еиҭаҭыжьтәуп ҳәа сҩызцәа, сԥызцәа зегьы исарҳәо ианалага, саалаганы аматериалқәа, иацҵатәыз аматериалқәа зегьы еидкыланы, ирацәаӡаны аматериал ҿыцқәа ацҵаны, уи ашәҟәы уажә излаҟоу акәымкәан, аҟара ацҵаны иҟалартә еиԥш, аҭыжьра иазыҟаҵаны, ҳаинститут аҟны ишьҭан, илеимгәаблаа ицеит. Илеимгәаблаа ицеит. Убыс акым, ҩбам, хԥам, зегьы 100 печатә бӷьыц раҟара убра исалаблит. Уа иалаблыз даара ирацәоуп, аха сара саҟала иалаблыз уаҩ дыҟамзар ҟалап, избан акәзар, сара ара ахәыҷы дыҟан, аду дыҟан, ааи дыҟан, анеи дыҟан, ара акрыхьыр ҳәа сшәон, уа иахьагьы уахагьы ахьшьцәа гылан. Арҭ ирыхьчон ашә, ҳа ҳанықәҵлак ашә адыркуан, ҳаннеиуаз ашьжьымҭан ашә аадыртуан, ара иахьуазеи сҳәан, уа инаганы исыман, иреиӷьыз сусумҭақәеи, иреиӷьыз сматериалқәеи, иреиӷьыз сшәҟәқәеи илалабла ицеит. Бӷьыц-бжак аанымхеит. Ҷыдала сгәы иалоуп убри, аетикет азыҳәан аматериал ҿыцқәа. Ашәҟәы аҟара ацҵаны иҟалон, насгьы урҭ аматериалқәа шьҭа иуоураны иҟаӡам џьаргьы. Абас сара сыблуп, арахьгьы сыблуп, уахьгьы сыблуп. Шәачеи Егри рыбжьара инхоз зегьы аԥсуаан. Ари иаҳәо рацәоуп. Анаҩсаны, даҽа фактк азгәасҭар сҭахуп. Аҳәынҭқарра аԥсуаа иаԥырҵеижьҭеи даара акыр ҵуеит. Ажәытә бырзен ҭоурыхҩҩцәа иааиқәоз, ицақәоз иазгәарҭон. Абри амшын, ҳамшын ишаванхоз аԥсуа жәларқәа, иаҳҳәап, аԥсилаа, абазгаа, санигаа, санигаа ҳәа изҿыз асаӡқәа ракәын. Мисимианаа, мисимианаа ҳәа изҿыз абри Кәыдры иҭанхон, аԥсуаан, даара иӷәӷәан, дызусҭзаалак аӡәы ицәшәомызт, еибашьцәан. Убас иҟан егьырҭгьы аԥсуа жәларқәа. Аԥсилаагьы ирыман дара рҳәынҭқарра хәыҷы, княжество ҳәа изҿыз. Уимоу, шьоукы-шьоукы аҭоурыхҩцәа усҟантәиқәа царство ҳәа ззырҳәоз. Абазгаа ирыман дара ртәы. Санигаа ирыман дара ртәы, убас егьырҭгьы. Ашьҭахь ишааиуаз, ашьҭахь ишааиуаз, аԥсуа ҳәынҭқарраҵәҟьа ҟалеит. Уи аабатәи ашәышықәса анҵәамҭа инаркны, 10-тәи ашәышықәса анҵәамҭанӡа 200 шықәса инаргәыӷуа, аԥсуаа ирыман дара рхатә ҳәынҭқарра аӡәгьы ихьыԥшымыз. Абри злаадыруа ажәытә шәҟәымҭақәагьы ыҟоуп, аха иҟоуп уаҳа зҭахым аԥсуа документкгьы. Уи шәҟәҩымҭам, уи ажәлар рҳәамҭа аҟынтәи иҟоуп. Иахьӡуп иара Аԥсҳа. Закәызеи Аԥсҳа? Аԥсҳа иарбанзаалакгьы даҽа бызшәак аҟны иҟаӡам уи, иаԥсышәа цқьоуп. Аԥсҳа. Инеиҵыхны уалацәажәар, иаанаго уи ауп. Аԥсҳа, Аԥсны аҳ, Аԥсны аҳәынҭқар иоуп изыхьӡу. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҟалаанӡа уи ажәа ыҟаӡамызт. Шәҟәыла ишьҭыху документ дук ыҟаӡамзаргьы, абни Аԥсҳа иҭоурых ҳара иаадыруа амацара акәзаргьы, азын ҳнаҭоит ҳара аԥсуа жәлар дара рҳәынҭқарра шрымаз. 13-13 шәышықәса инаркны, нас аԥсуа ҳәынҭқарра ыҟан княжествак аҳасабала. Убыс иааит 19-тәи ашәышықәса алагамҭанӡа. 19-тәи ашәышықәса азыҳәан алагамҭазы Аԥсны иара ахатә гәаԥхарала аӡәыр идиҵаны акәымкәа, иара аԥсуа жәлар Аԥсны ахатә гәаԥхарала аԥсуа аҳ аҳәынҭқар диҳәан, Александр Актәи аурыс император Аԥсны Урыстәыла иадларатәы иҟаиҵеит. Убри аахыс аурыс ҳәынҭқарраҿы ҳаҟоуп, аурыс политикаҿы ҳаҟоуп. Ҩажәак рыла иуҳәозар, абас иҟоуп Аԥсны аҭоурых аҟны ирылшахьоу аусқәа. Есқьынагь ҳара ишаҳҭаху ицомызт. Иахьа аибашьра иаҳхаагаз иаҳнарбеит аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл азы, рхақәиҭразы, рхьыԥшымразы акы ишамеигӡо, ахаҵара ӷәӷәа шаадырԥшуа, аӡәы ишьҭахь игылар, игыланы ишыҟам.